When actually at dan, if I'm not mistaken, 2 weeks ago at the iti sungbat dan, iti NCAA and NCCA nga mabalinan nga i-implementar digiti recommendation suggestions ti city government pabain iti city engineering office iso nga if I finalize min no kas how to go about it with our city engineering office with our mayor ken digiti dadto mapay nga maseknan kas iti barangay pa. So kahit nasa un attorney mabalinton nga kutsyon tayo di Gabo Watch na. When kasi at ten pamalubos iti NCCA babaen iti constant communication tayo kanyata ken iti formal apan nakikoordinar tayo kanyata. Manugayan ti pondo iti attorney na naipapadato. The available fund tata iti city government as to rehabilitation of cultural properties ket at available nga 1 million itata. Hana kahit asawen nga dapat usarin tayo amin ket Gabo Watchtower depende laeng DJ applicable pertinent nga patratar DJ mabalin nga adoon iti 1 million or baka kurang so dependenton ti panaka-rehabilitate na di basit nga naperdi with our city engineering office.